Por lo general siempre el imperialismo cuenta con todos los medios, aliado con las oligarquías de cada uno de los países, para impedir el triunfo democrático de la revolución. Y tiene atado a los pueblos por una especie de nudo gordiano, que solo se puede quebrar mediante la lucha armada. Otro país sumido en la miseria, otra cruzada Europa pide más. Seres humanos entre metralla buscando un hueco en algún lugar. Inmólate, gentuza del primer mundo tiene interés, tiene poder, la fuerza y medios para no dejarnos entender. Que aquí nos esclavizan a un sueldo y nos educan para acumular miles de trastos, basura y mierda que luego tendremos que pagar. Visto lo visto, gracias Dios que me das fuerzas para trabajar y así ganarme el pan cada día para que esta mierda siga igual. ¿Quién te hace ver que hay gente mala en otro país? Con la excusa de que el terrorismo va a combatir. ¡Es un charlatán! La guerra es un negocio brutal. ¡Oh! ¿No quieres ver? La historia se repite una y otra vez. Padre nuestro, excúsame, el dinero es nuestro rey. Él será mi salvador, nuestro imperio, nuestro Dios. Mientras inocentes huyendo de la muerte alimentan conciencias vacías de occidente, a la de poderes que están omnipresentes recogen sus pedazos riendo entre dientes. Terrorismo es todo.